Haino hai huijak koktwmani bisingtwi sangrong salo Manikkonagar tei Beluachar amchaini kaidok plot ni 1 lakh sidi buphang tankha Kolomsora thanani police. A salo sidi buphang tanphaimani jorao logio tongkha Kolomsora thanani police tei TSR bahini. Niche jan ga, niche jan ga, dapati niche jan ga. Sangrong salo haino hai huijak koktwmani bisingtwi Manikkonagar tei Beluachar amchaini hajar hajar sidi buphang tankha Kolomsora thanani police. Patimungno twiwi Kolomsora thanani OC saka, Kolomsora thanani police rokni thani sangrong sal aichugo kaisa huijak koktwma sokpaimani. Manikkonagar tei Beluachar amchaio tongmani bolongo kaijak tongo kwbangma sidi buphang hwnwi koktwma manmani yagulo Kolomsora thanani police tei TSR jawanni chubachu bai sidi buphang tanani bagwi habao ongkhormani Kolomsora thanani police. Wngya wngya hwnphano a salo 1 lakh sidi buphang tankha Kolomsora thanani police. আমি কলমছড়া পিএসের 2IC inspector Shyamshankar Reang. আজকে ভোর সকালে আমরা গোপন সংবাদের ভিত্তিতে আমরা মানিক্যনগর এবং বেলুয়ারচর দুটো জায়গাতে এই আমরা গাঁজা বিরোধী অভিযান করেছি। ওইটার মধ্যে এই ক্রাইম ব্রাঞ্চের অ্যান্টি নার্কোটিক টিমের ড্রোনের মাধ্যমে আমরা জায়গা স্পেসিফাই করেছি। এটার মধ্যে মানিক্যনগরের তিনটা প্লট আর বেলুয়ারচরের তিনটা প্লট, টোটাল 30 একর, 30 একর মতো জায়গা হবে। এর মধ্যে আমরা গাঁজা গাছ 1 লক্ষর মতো আমরা ডেস্ট্রয় করেছি। এটার মূল্য, বাজার মূল্য প্রায় 10 লাখ টাকার মতো হবে আর কি। কারা কারা ছিলেন আপনার অপারেশন? হ্যাঁ, আমাদের সঙ্গে প্রায় 50 জন টিএসআর, পুলিশ এবং অ্যান্টি নার্কোটিকের টিম ছিল। অদূর ভবিষ্যতে এই অভিযান চলবে। কয়টার থেকে কয়টায় এই অভিযান ছিল? সকাল আমরা 10টা থেকে প্রায় 1:30টা নাগাদ আমরা এই অভিযান করেছি। Phiyaba patimungo kebono arrest khlaimani koktwma kwrwi. Abono karwi Kolomsora thanani police rokni thani koktwma sokpaijak tongo teibo dal bidal amchaini bolongo sidi buphang kaijak tongo hwnwi. Phainai salobo obhai saktarmung naharjaknai hwnwi saka Kolomsora thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.